Lektioun 3 Vu wou kommt Dir? Ech sinn d'Christine Dupont. Ech si Franséisin. Ech kommen aus Frankräich, vu Metz. Ech sinn d'Lian Wang. Ech kommen aus China, vu Beijing. Ech si Chinesin. Mäin Numm ass Jonathan Hedley. Ech kommen aus Amerika, vun New York. Ech sinn Amerikaner. Ech heesche Milena Baskova. Ech kommen aus Russland, vu Moskau. Ech si Russin. Mäi Virnumm ass Valérie. Mäi Familljennumm ass Legrand. Ech si Belsch. Ech kommen aus der Belsch, vu Bréissel. Ech sinn de Florian Heine an ech kommen aus Däitschland, vun Tréier. Ech sinn Däitschen. De Fändel vun Australien ass donkelblo, rout a wäiss. Mäin Haus huet eng hellbrong Fassad. De Fändel vun der Belsch ass schwaarz, giel a rout. Lëtzebuerg huet d'Faarwe rout, wäiss, blo. Mir hunn awer och de Roude Léiw. Dem Pier seng Box ass mof mat hellbloe Sträifen dran. Dem Lisa säin T-Shirt ass giel mat rosa Punkten drop. Eisem Noper seng Wiss ass hellgréng. De Robert huet een orange Plover un. So mir d'Faarwe vum däitsche Fändel. Den däitsche Fändel ass schwaarz, rout, giel. D'Stad Athen ass a Griichenland. D'Stad Nanzeg ass a Frankräich. D'Stad Léck ass an der Belsch. D'Stad Dublin ass an Irland. D'Stad Diddeleng ass a Lëtzebuerg. D'Stad Basel ass an der Schwäiz. D'Stad Moskau ass a Russland. D'Stad London ass an England. A wéi engem Land ass d'Stad Esch-Uelzecht? Vu wou kommt Dir? Kommt Dir aus Bulgarien? Vu wou kënns du? Kënns du aus England? Ech kommen aus der Belsch, vu Bréissel. Ech kommen aus Italien, vu Roum. Ech komme vu Lëtzebuerg. Ech komme vum Cap Vert. Ech komme vun der Côte d'Ivoire. Ech komme vun Ettelbréck. Ech kommen aus der Stad. Ech komme vun Tokio.